Bwskangni VC election no Kitingwi baro Takarjala mondolni bwkhaktwi BJP bodolni kokcha panda khlaijaka a kokcha panda khlaithanio samung sitra khlainai rok joprob laithanio bike sabai shukroi soksa jakha Patimung baro Takarjala Ratanpur Langma hati Kapangni takoktai bukukjong Mia 2 tarik September Mongolbarni salo kaisa yango baro Takarjala baikhe khobjak Ratanpur Langma Hatio kaisa mane BC election o twyei tau Bwskangni chongmari gana oi phaimani ba BC election o twyei Janata Party Mondol Song je yangni baro Takarjalani BJP party rok borok mane kok chaplaimung panda khlaithanio bike malkhungrok bai hekoba malkhungrok bai phailaithanio mane Patimung unglaikha bulai toklai inglaikha hingke bulai toklai ingmani o spot no chung phailaikha bike malkhungrok sokja jakha tan bagi sokjaka sab sokjaka gesung tabuk abono cheri naitungnani bagui chung tini nokborni smangplikni bwkhaktwi norokno mangplik phungnani bagui chung ma phaikya je uspoto ang tauk basawi tongjak yango naidi yang camera phunugui sidi thangui orno mia oro bike tonmani phu hingke bike tonmani oro sokja jakha hingke sokja jakha hingke ko yang juta rok no phunugdi bebakno truk khaiui truk phunugdi yang gobo bebakno khamui thangbaikha bebakno thapla chabaikha bebakno bike malkhungrok hingke Khumulung Radhapur PS ni naimathang bodol rok phaiui o bike malkhung je khamjakno borok seal khlaiui borok tlangui thangka oro phunukliata hingke borokni PS o borok tlangui thangka hingke yangni iko lama ang phunukgano obo hingke Langma hati iko ganao no Langma hati mane bazar tai koro hingke yango thangkana yango hingke Khumulung thangmani road hingke oro kaisa girja tongo girjani bung tamjani kha bung saimali ang nugyasa Langma hati girja nongno ko ganao girja bo tongo hingke o road to obo mane main road o main road no malkhung tonmani hingke yangni o bisingo hingke borok kok chaplaimani Langma hati je hati ganao no borok mia kok chaplaimani mane BJP bodol rok borok kok chaplaithanio hingke samung sitra khlainai rok borok balance khaikya borok malkhung rok bike rok sokjagui oro tulung khlaiui thapla charidui baikha hingke abono tabuk sungmung Bwskangni chongmari tai bisi kwrikha tai koyek mas tongsio o chongmari no Kitingwi no tabuk phan phunuklaijak sabo hapang tewisa asuknai khamplai abo tabuk jotono phan phunuklaimani joto jagano joto Thanio no tabuk joining nalaimani haikoba kwbangma program khlailai tabuk joto lukorokno sotobui tonglaimani saoni bisi phan bankuk sabo hilikuk sarkar sabo chapino hapang sabo khapino asuk khamplai sabo asuknai abo tabuk borok mane chaitoklai tonglaita jotono joining khlailai hingke chung bisingni taibo mangplik rokno chung phunuklaino tini oro visit khlainani hini khnao jemiani uspot gothana no twyei visit khlainani hini khnao baro Takarjalani je gothana no twyei MLA sini sar Biswajit koloi song phainai hingke tai MDC Ganesh song oro phaitong hini khnao borokni khuktwi bo chung koklam khnalainai borok tamo reply tam koksa o gothana no twyei norok chai ui naitongli nokborni smangplikni bwkhaktwi hambai।